كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 748-нчи гьадисинде айта. Анасдан радияллагьу ангьу къал: «Раайту Расулаллагь», мен Аллагьны элчисин саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрдюм, «мукъиян яъкулу тамран», – дей. Мен Расулуллагьны гёрдюм ашай туруп хурмаланы, бир аягъын шу тургъузуп, сонг бар булан олтуруп, шу кюйде ашай туруп гёрдюм, дей. Расулуллагьны ашагъан кюйлерин сыфатлай. Бундан англадыкъ чы биз, Пайхаммар эгер айтгъан болгъан буса, сиз таянгъан гьалда ашамагъыз деп айтгъан болгъан буса, мен шулай ашамайман деп айтды чы. Шулай айтмай, сиз таянгъан кюйде ашамагъыз деген буса, бир-бир охугъанлар, бир-бир маъна алма сюегенлер айтажакъ эди, Пайхаммар гери урду чу. Шолай олтурма гьарам дежек эди. О саялы Пайхаммар олай айтмагъан, адамлагъа къыйынлыкъ болагъан заты бар чы. Эгер биревню биз гёрсек, масала, шолай таянып ашай туруп, бизин борчубуз шогъар англатмагъа, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта эди: «Мен таянып ашамайман», – деп. Шо адам, я мен шолай сюемен ашама десе, шону булан эришмегиз деген затны англата. Пайхаммар гери уруп айтмады чы. Айтды, мени ёлумну тутма сюеген адам шолай этигиз деди. О саялы о карагьат деди чи, нежелательно деди. Шу нежелательный затдан эсе сиз экигиз де оьтеше туруп, гьарам затгъа оьз башыгъызгъа гире турасыз, не затдыр о? Питна, эришивге. Юреклер бир-бирине ачув тутмакъгъа. О саялы бизин динибиз гелген таблигъ булан, етишдирмек булан. Биревню де гючден этдирмейсен бир затны да. Эгер о Расулуллагьны суннатын юрютме сюе буса, оьзю де, яшлары да Пайхаммарны суннатын юрютген чакъы уьюнде, ожакъда, баракатда, эдепде, Расулуллагьны нюрю де болгъанны сюе буса, сюювю де, шону юрюте. Сюймесе, вассаламу алейкум. Шолай не заманда да, янгыз, къардашлар, бу, гьали булай ойлашып къарасакъ, ашайгъан заманда бир Аллагь ниъмат бергенде, шу ниъматны къоллайгъанда сен, дей, сени бир оьктем къайдада тутма, дей. Оьктем къайдада тутма, дей. Сюйсенг машининг болсун, сен минген. Огъар минген заманда оьктем гьалда юрегинг тутма. Аллагьгъа шюкюр этип, алгьамдулиллагь, гьайда не чакъы да пайдалан, но юрегинг оьктем тутуп айланма башгъа. Бирдагъы артда айтгъан Анасны гьадисинде мен Расулуллагьны гёрдюм, бир аягъын гётерген гьалда ашамакълыгъын, ай, англатды. Столну уьстюнде, ашны уьстюнде кёп заман олтурмакъ да яхшы тюгюл экен. Бир адамлар ашады, бир айланып гелди, гьа, чай бер гьали. Сонг гелип, гьа, бирдагъы хакъмы зат ёкъму, бирдагъы. Даим шо ашны уьстюнде кёп олтурмакъ да макъталмады, узакъ олтурмакъ да макъталмады. Шу гьадисден англашылды. Дагъы бу гьадис англатды бизин оьзю инсан оьзюню тёбен тутмакъ нечик герек. Гьали, валгьамдулиллагьи раббил аламин.